Tu m'as fait quoi? J'espire. Oui, tu vas luger? Génial. C'est la outing fuse. Ça va, Dory? Non, don't film me. Don't film me. Stop, stop, stop. Papa? Je vais faire du snowboard. Et toi, tu vas faire quoi? Du ski. Yeah, cool. J'arrive. Bravo, Chad. C'est bien, hein? Allez, on est là. Virage. Yes. On va les attaquer à boule de neige. Yeah. Chad, toi aussi. On y va. Come on, Chad, go get him, go get him. Alors, je vais faire une grosse chaise avec du matos. C'est bon? Et lui? Qu'est-ce qu'il a, lui? Ah, mais ça c'est cool, tu descends comme ça? Eh, ça va. Attends, Chad, ils ont des lunettes. Ouais, shall we go? Qu'est-ce que tu penses? Non, non, reste parce qu'on va descendre encore. Qu'est-ce que tu penses, toi? C'était cool, hein? Ok. Go straight here, go straight. Get speed. Go straight. Push you a little bit, I'm gonna push you. Stay there, no, I'm gonna push you. I'm gonna push you. Bravo! Watch out, Chad, they're gonna get you back. Alors vas-y, attaque Chad, attaque. Ça va Alfredo? No, I'm getting attacked. Ah. Oh, Shadow. Mais là, elle était plus. Mais là, Sérieux?
qu'on s'explique ou quoi? Aïe, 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 aïe. Oh no, he's got his head stuck. Yeah. Je vais le faire le surfing avec Chad. Ok. On peut faire un world record for the most people on one sled. On y va. Record. Il y a la luge de sauvetage qui part là. Elle s'en va. Não, essa vez parada. Encore, on va faire quoi? C'est le canard. Oh, la tête dedans. Ok, je te prends pizza aux potes là. Ouais, tout ça. Ok, vas-y.